алмаһығыҙ. Стәрлетамак театр-концерт берләшмәһенең ашҡаҙар башҡорт эстрада фольклор төркөмө солисты Ришат Хәмитов. Дуҫтар, карантин бары, тышҡа сығырға ярамай. Мин дә ошо форсат менән файҙаланып, Ришатта ҡунаҡта тип аталған ҡыҫҡа ғына тапшырыуҙар рубрика аша һеҙҙең менән аралашырға булдым. Карантин иғлан ителгәс тә бит тормош туҡтап ҡалмаған. Тышта яҙ, тормош дауам итә. Ер өҫтө инде күптәнән ҡарҙан әрселеп бөттө. Ҡояш та көндән-көн йылыраҡ ҡыҙҙыра. Ҡалҡыулыҡтарҙа үләндәр шытып сығып килә. Турғайҙар да ағасҡа ҡунып, күңеллерәк сырҡылдаша башланылар. Сыйырсыҡтар ҡайтты. Улар ояларын рәтләй. Хатта һайыҫҡандар да унда-бында ятҡан сыбыҡ һабаҡты томшоҡтарына ҡыҫтырып, ояларына ташый. Ә ниңә һуң беҙ ошо ҡош хайуандарҙан үрнәк алмайбыҙ? Карантин ваҡытында ҡоштар оя ҡорғанда беҙ өйҙәребеҙҙе ҡарайыҡ, өйҙәребеҙҙе йыйыштырһаҡ, өйөбөҙ таҙа булһа, күңелебеҙгә лә рәхәт булыр. Өйө барҙың көйө бар тип юҡҡа ғына әйтмәгән бит боронғолар. Үҙ өйөкәйем, һалам түшәкәйем тип әйтәбеҙ. Үҙ илеңдә, үҙ йортоң менән, яҡын туғандарың менән йәшәп ятыу үҙе бит ҙур бәхет. Ғаиләм минең, ҡәлғәм минең тип юҡҡа ғына әйтмәгән боронғолар. Ошо мәғәнәлә раҫлай бит инде беҙҙең һөйләшкән теманы. Ҡәҙерле дуҫтар, әгәр дә тәҙрәнән ҡарап ҡына күңелегеҙҙе йыуата алмаһағыҙ, йә булмаһа бер ҡысҡырып, йырлап ебәрегеҙ. Йәгеҙ әле бергәләп йырлайбыҙ. Алтыны микән беҙҙең илдә, көмөшө микән беҙҙең ил. Алтыны микән беҙҙең илдә, көмөшө микән беҙҙең ил. Ҡәҙрене белеп йәшәгәндә, сәхрә икән беҙҙең ил. Ҡәҙрене белеп йәшәгәндә, сәхрә икән беҙҙең ил. Шулай, дуҫтар, бына ошо күңелле нотала бүгүнкү осрашуу аҙағына ла килеп етте. Ришатта ҡунаҡта тигән рубрика һеҙгә оҡшап ҡалһа, ҡунаҡҡа кергеләп йөрөгөҙ. Киләһе осрашыуҙарҙа беҙ һеҙҙең менән тел ҡәҙере, йәшәү мәғәнәһе, халҡыбыҙҙың ҡиммәттәре тураһында һөйләшербеҙ. Ә бөгөнгә хушығыҙ, бар булығыҙ, һау булығыҙ, бай булығыҙ. Тормош дауам итә. Алға иптәштәр, бирешмәйбеҙ. Һау булығыҙ.